Цхьана дийнахь болх дӀа а кхайкхийна, АллахӀ Далла ша верг цхьана дийнахь тӀе а боьрзур бара уьш. Царна ницкъ гучубоккхур бара цо بحد السيف, туьра бакъонца. И дирий элчано, Ӏалайхиссалам? بل رفض صلى الله عليه وسلم. Элчано юхатуьйхирий боху. Юсуф, Ӏалайхиссалам, Юсуф пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и заман чохь хилла волу ФирӀавн, и керста а волушехь, цуьнца паччахьалла ца къуьйсура цо. بل إنما دعا إلى الله وإلى توحيد الله. Дела цхьаъ варе кхайкхира цо. Оцу Делан дине кхайкхира цо нах. قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. И АллахӀ цхьаъ ву ала, декъала хир ду шайн, лераме бусулба нах. И ла илаха иллаллах таде шайн дегнашца, дегӀмашца. Лераме бусулба нах. АллахӀ Делехь бу шуна ша болу ницкъ. АллахӀ Дала луш бу шуна шен ницкъ. АллахӀ Далла лаьа шуна шен бакъо, шен ницкъ кху дуьнен чохь дӀахӀотто. والله ثم والله ثم والله. Оцу лекха хир волу сийлахь АллахӀ шуна дуй ма бу аса. Тахана вай хӀара ислам дин Ӏаддитахь вешан махкахь. Тахана вешан хӀара ислам динан вай тӀе ца хӀиттахь, хӀора шен-шен догӀмехь, хӀусамехь, хӀора шен-шен чохь паччахь ца хилахь, доьзал ахь лар ца бахь, хӀоранге уггар хьалха сайн дегӀе бехк боккхуш боху аса, лераме бусулба нах. Вай дехаш долчу хӀокху дезачу сийлахьчу латта тӀехь хӀара ислам дин дӀадар бехке ма ду вай АллахӀан кӀелахь. АллахӀ Дала къематчу дийнахь вай хьалагӀоттийначу хенахь эр ма ду вайга: муьлха Къуръан дара хьоьга доссийнарг, ахь дешнарг? بأي سنة تهتدون؟ Муьлхачу суннатан тӀехь дозуш дара шу? أتتركون كلام ربكم؟ Шайн Делан къамел Ӏаддуьту аша, лераме бусулба нах? أتريدون الهدى في غير كلام نبيكم المأمون؟ Шайга тешаме Дала ваийтина элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатах гӀоле хӀума карийна шуна? ويحكم أيها المسلمون. Эхь ду шуна тӀаккха, бусулба нах. Вай кхана догӀу долчу къематдийнахь кху чохь санна, кху чохь вай хиллар, вайна хезча гуш ма-хиллара, цу къематчу дийнахь дӀахӀиттор ду шуна. Вай хӀоранге хоттур ду шуна, лераме бусулба нах, вай динарг. Вайна тӀаьхьабогӀуш долчу чкъуьро, уьш дакъазбевлла хир бу шуна, вай дакъазбевлла хилахь. Цхьана хӀуманна жоп ло, лераме бусулба нах. Тахана со санна шу массо а урамашкахь кегий нах хьагуш Ӏаш ду шу, церан къамеле хьовса шайна. Еттий, латтий ду цхьаболу баккхийчеран, вайл хьалха боьлхучеран къамел. Еттий, латтий. Царна тӀаьхьабогӀучеран къамел. Сема ладогӀалаш, лераме бусулба нах. Хьалха боьлхучеран еттий, латтий къамел, шолгӀа богӀучеран даьхний, цӀенош къамел, кхоалгӀа хӀинца богӀучеран тапчий, чехкамаш. Харц дац иза, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи. ХӀоранна хууш дерг ду иза. Вайна тӀаьхьабогӀучарна тӀаккха хӀун дийр ду хаьий шуна? Церан хир вуй АллахӀ даг чохь? ХӀун масал ду вайгахь гинарг? Цара эр дерг дийций аса кхана догӀу долчу къематчу дийнахь шуна? Къематде Дала дӀахӀоттор ду, хӀора шен-шен каш чуьра хьалагӀоттор ву. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Оцу дийнахь хьайн дех, ненах, йишах, вашах, доьзалхочух хьо дӀавуьгур ву хьуна, диц ма делахь. Оцу дийнахь хьоьга Дала хоттур ду хьуна. Цу дийнахь вайна тӀаьхьабогӀуш берш ледара хилахь, цаьрга хаьттича, шу ду жоьжахате доьлхучарах, шу ду зуламхой аьлча, цара эр дерг дийций аса? Цара эр ду шуна: «Я Рабб, тхол хьалха йоьдуш йолу жайл, тхол хьалха йоьдуш йолу поколени тхуна масал ца гайтира цара, уьш ахь хьалха ца баьккхича, тхо ма дахийталахь цу жоьжахате». Шуна лаьий тӀаккха, лераме бусулба нах, ма ирча ю жоьжахати, ма кхерча оьгӀаз яхана ю иза. Цхьа бӀаьрг негӀар тухучу сахьтана АллахӀ Дала лардойла вай жоьжахати. Оцу жоьжахатехь бӀаьрг негӀар туху сахьт даьккхина хьавеана волу стаг гича, хӀокху дуьнен чохь ма цкъа а Ӏеса хир дацара вай. Лераме бусулба нах, АллахӀ Дела вац шуна, хӀара шен дуьне дӀа а делла хьагӀерташ. Тахана дуккха нахана вайна хууш хезна ма-хиллара, боьрша нах боьрша нахаца, зударш зударшца лела ма гош. И хьанал деш шайн маьждигаш чохь, шайн килсаш чохь и хьанал деш долу къаьмнашка шен дуьне дӀадала гӀерташ вац шуна АллахӀ. АллахӀ Дела вац шуна, стегарий стегаршца лелаш, зударий зударшца лелаш. Австралехь тахана вайна ма-хаъара, и законаш юккъе догӀуш, жӀаьлешка маре бахар, жӀаьлешка, хьайбанашка маре боьлхуш, шайн килсаш чохь и тӀе а чӀагӀдеш, жӀаьлийн паспорташ карлуш цаьрга маре охуш болу зударий, церан уммате хӀара дуьне дӀадала гӀерташ вац шуна АллахӀ. بل هو فساد! Цара беш берг бохам бу шуна хӀокху дуьнен чохь. Царна моьттуш еш деш дерг дика ду, церан демократи. Ерриге а и бусулба нах хӀаллакбар ю Ӏалашо. Амма бусулба нах, хӀай лераме бусулба нах, хӀай лераме бусулба нах, АллахӀ Дала хьоьга хӀоранна хоттур ду, хьайн чохь хьо нис ца лахь. Тахана кхераме долуш, кхераме фитнаш ду шуна вайна юкъадаьржина. Тахана вай хӀун бакъо ю? Цхьаьнггера бехк баккха бусулбачу нахана Ӏоттаре. Ислам динехь толам ца хилар. ХӀара ислам дин берриге цхьабарт ца хилар бахьанаш дийций ас шуна? Вай зударш коьрта ца туьллуш долу йовлакх, иза а бахьана ду шуна, цхьа бахьана. Вай цхьаболчеран зударий шайн уьш мича лела ца хаар, иза а цхьа бахьана ду шуна ислам дин эшнаш хилар. Тахана урамашкахь, гӀали чохь, ярташкахь хьо юккъе ваьлча хьо хьагуш долу, вай тӀаьхьа тӀекхуьуш долу зудаберийн чкъор. Церан бӀаьрг хьаьвсича, АллахӀ Дала шайн хаза кхоьллина долуш долу сифаташ, уьш нахана хьаоьхуш лелар церан, иза а бахьана ду шуна хӀара ислам дин эшнаш хилар. Вай йижарий, вай доьзалш, уьш вай нис ца бахь, иза а ду шуна. Стаг дуьззина дуьтуш муьйлуш долу нах, вахош долу маларш бахьана ду шуна. Массо а маьӀӀехь шаьш къайлабевллачу нахах, АллахӀана шаьш ца го моьттуш лелош долу зинаш бахьана ду шуна хӀара ислам дин гӀелделла охьатаьӀна хилар. Хьайн маттехула хьадолуш долу маттехь бакъдерг хьайн чохь хьо ала ца вахахь, иза ду хьуна ислам дин гӀелдеш долу хӀума. Лераме бусулба нах, Дала вай хьайбанаш санна кхоьллина дац шуна. Уггаре лераме сийлахь уммат ду шуна вай кхоьллина. سيرثها من عبادي الصالحين. Дика хир болчу шен лайшка дӀалур ду ша дуьне боху шуна АллахӀ Дала. Шуна лаьа и диканаш хила. ВаллахӀи, АллахӀ Дала цхьа де, цхьа сахьт тоьуш ма ду, диканга мел долу хӀума хийца вай нисделчхьана. Амма вай нисделла а доцуш, вай сатуьйсуш долу хӀуманаш, вай нисделла а доцуш, ваьшкахь ницкъ хила вайна лаар. هو ضلال, тилар ду шуна иза, بل هو محال, цкъа а хир доцург ду шуна иза. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга хьан боху дела: إذا تبايعتم